Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal tin liɛŋ kä ruacni kä Nuäär TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛ nhiam ŋot kän kɔn wä rɛy ruac ɛ ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nuäär Online TV channel ɛ nhiam, ca jɛ kual kiɛ ca jɛ naŋ naath in kɔn ti la nyiŋ naath ɛ naŋ kä YouTube. Jɛn tämɛ cɛ te thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛ naŋ ŋotdɛ ka̱n luɔc jɔk ca jɛ naŋ nɔmɔnɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn channel ɛmɛ banɛ ruacni kɔn la kɔn ka lat kiɛ la kɔn ka liŋ kä Nuäär Online TV banɛ kɛ liŋ thi̱n. Mɛn dee kulɛ thiec mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n cuŋni kɛɛl kɛ jɛn channel ɛmɛ kä ku subscribe thi̱n kiɛ nyuth ni nyɛ jɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ nhɔakä jɛn ɣöö dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ lɛr tin kɔn ɛ ba nööŋ kɛ thok nɛɛni ti naath. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr kɛ kui̱ muktabä SPLM-IO rɛy wec kä Bahr el Ghazal State. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath tin kɔ̱kiɛn. Ca lat ɛn ɣöö ci kuäär ɛn kɛɛp SPLM-IO rɛy wec kä Bahr el Ghazal. Cɛ jɛ lat ɛn ɣöö kɛ nɛy tin ca ka̱p cuɔ̱ŋ kä ca gua̱thkiɛn moc kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn rɛy kumɛ kä mɛn ruackɛ ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɛn ɣöö bikɛ naath lätdikä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee mal wee wä kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ɛn ka̱p kɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kä moc kɛ gua̱thkiɛn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn wuɔ̱c naath rɛy kua̱ri tin tekɛ thi̱n ɛ ɣöö ba nɛy tin kɛn kuäär jiäk moc kɛ baŋ kɛ ɣöö kɛn la̱a̱t diaal pɛr kɛn ɛn raan tëëkɛ lua̱ŋ kiɛ tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba wec lätdikä. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛ Clitorial chairperson kiɛ kuäär ɛn daan in te rɛy wec kä Bahr el Ghazal, kuäär SPLM-IO, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat kɛ cäŋ Christmas kä ɛ ŋot kɛn naath cop kä ruɔ̱n 2024. Ci kuäär cɛ jɛ lat ɛn ɣöö naath diaal ɛn kɔn tin la kuäär SPLM-IO tin pay lath lät ɣöö bikɛ lät kɛɛl kɛ ruɔ̱n 2024. Kɛ ɣöö bi mal bɛ ben kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daan ba kueny gui̱ni ba jɛ lath lät kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daan wuɔc kɛ kɛ, kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ daan kapɛ kɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ, ɛ ca guäthkiɛn ca moc kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱r ko bi SPLM-IO bɛ wä nhiamdi kiɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn dee mal dee jɛ ja̱ ti wanɔ, kɛ mat ɛ daan go̱r kɛn wä ba lat kɛ gua̱th ɛn bee. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ daan yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ, dee jɛ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Nuäär Online TV, mëë tekɛ subscriber ti ŋuan kä la mal a jekɛ ca jɛ naŋ naath in kɔn ti la cuäär kiɛ naath in kɔn la nyiŋ naath kualkɛ kä YouTube. Ɛn channel ɛmɛ ɛ channel mi ji̱ di̱t, go̱rɛ ni ɣöö ji̱n der cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kä kɛ thok nɛn ti naath bi kɛn cua mal a cup kä yɛ. Bia tekɛ mal.